Un bon tardi, un bon nochi. Ta bai na nos siguidónan di e programa Spectrum. Laga mi wak si nos ta kompletamente na òrdu aki. Francis, bo t'ei? Sí, no. Sí, nos ta live, sí, pero tin algo, laga mi check si nos ta completamente bon. Laga nos wak, laga nos wak, laga nos wak. Ok. Laga nos wak si tur kos ta ok. Segun mi ainda mi mester ayudo di nos técniconan. Laga mi bai bek. Francis, mi ta djis sali un ratu. Pasobra segun mi tin algu ku no ta kompletamente bon. Nos ta mira nos nos flamante minister di di GMN i nana den pantaya. Nos no mira nos mes. Dus djis un ratu bon, mi ta bin. Ai, nos a kuminsá yama bonochi, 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 pero dus awor djis un ratu laga nos téknikonan drecha e situashon, pasobra si no e ta keda straño ku nos ta papiando, anto nos ta haña kara di señora Dorothy Pieters Janga. Mi a tende André tambe ta hari den den background ei, nos ta wòrdu djis un ratu. Mi sa ku nos hendenan patras. Lo mi bisa den studio ei. Lo atende e asuntu ki mesora pa nos. Mi sa ku Francis tambe ta on. Pero nos ta warda djis un ratu, nos ta warda djis un ratu te ora ku e parti aki wòrdu resolvé. Awor mi no tin sigur ku nos tin ku baha, bolbe subi bèk, pero mi ta warda señal. Pero ta bon pa sa si, pasobra djabièrnè 26 di novèmber ku ta mañan ku Dios ke, entrevista ku ta bai kòmbersá ku minister di GMN señora Dorothy Pieters Janga, anto lo para ketu na e karta ku a ser mandá pa para e proseso di persiguishon di, mira keda hopi kos no, di SBZV i mas. Ok. Ok, esei keda pendiente. Esei ta mañan ku Dios ke, mi ta mira orario pone, pero mañan ku Dios ke le tuma lugá sigur sigur. Nos ta papia tur es tempu, nos ta warda wak si e asuntu aki ta wòrdu resolvé. So mi ta kere boso a ninga di wak nos kara tambe. Laga mi wak, mi no ta mira nos. Téknikonan, nos téknikonan no a presentá ainda pa resolvé e asuntu, dus mi ta kere, Francis, ku bosnan indulgensia, nos ta ban baha un ratu pa nos resolvé e asuntu aki, bon? Ok. Ok, nos ta bia un bebek. Malinchi, Kerindongo, Vivian i tur e otronan ku ta sigui nos, nos ta bia un bebek, bon? Ta bai bin.